Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм. Адӕмон кӕфтыты ансамбль «Алан»-ы бындурыл цы кафджыты студи уыд, уый йӕ куыст сног кӕндзӕн. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус бахӕс кодта бакусын ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Русланӕн. Ныр уый хъуамӕ фӕллойимӕ социалон гарантитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ансамблы скондмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсса. Уый хынцгӕйӕ хъуамӕ фидаргонд ӕрцӕуа кафджыты студийы фӕткӕвӕрд. Архайыны фадат дзы уыдзӕн 15 азы ӕмӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Ӕвзардзысты сӕ конкурсы хуызы. Кафын ӕмӕ дзы ахуыр кӕныны фадӕттӕ уыдзысты лӕвар. Уыимӕ ма раздӕр уыцы студийы цы сывӕллӕттӕ архайдтой ӕмӕ сӕ азтӕм гӕсгӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыдоны бартӕ хъуамӕ сног кӕной, ома сын фадат радтой уыцы къорды дарддӕр архайын. Хицӕнӕй нысангонд у, ацы кафджыты студийы фӕстауӕрцгӕнӕн ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн студийы кӕй хъуамӕ уа, уый дӕр. Ома дзы чи архайа, уыдонӕн фӕстӕдӕр фадат уыдзӕн паддзахадон ансамбль «Алан»-ы кафын. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ацы аз фӕззӕджы ансамблы цур цы кафджыты студийы куыста, уый кӕй сӕхгӕдтой. Адӕм уӕд сабухтой, дзуапп бадомдтой бӕрнон кусджытӕй, Ныййарджытӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл иумӕ дыууӕ хатты не мбӕлдысты ансамблы разамындимӕ ӕмӕ профилон министрады минӕвӕрттимӕ. Ныр фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн ахӕм хуызы. Республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады ӕхсӕнадон ӕмбырды скодтой афӕдзы куысты хатдзӕгтӕ. Сӕйраг темӕ ӕнӕкоммерцион организациты социалон куыст. Дзырдтой дзы, цӕмӕй ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕн сфидар кӕной ӕхсӕнадӕн пайдайаг лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕджы статус. Ӕрныхас кодтой, цы ном сын сфидар кӕной, уымӕ гӕсгӕ ахӕм организациты размӕ цы домӕнтӕ ис, уый тыххӕй дӕр. Сӕрмагондӕй сын бар нӕй фӕсарӕйнаг агенты куыст кӕнын. Сӕ хъалонтӕ дӕр хъуамӕ фыст цӕуой афойнадыл, афӕдзы дӕргъы та ӕххӕст кӕной хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдаджын куыст. Уыцы фарстайыл сараздзысты хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Ӕмбырды ма ӕнӕкоммерцион куыстуӕттӕ министрады номӕй схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Афӕдзы кӕроны мах мӕнӕ сӕмбырд кодтам нӕ ӕхсӕнадон совет ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм нӕ куысты тыххӕй афӕдзы дӕргъы цы куыст бакодтам, байхъусдзыстӕм нӕ советы уӕнгтӕм, цы фӕндтӕ сӕм ис, цы хъуыдытӕ, нӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕви нӕ фӕцыди, иуыл уыдзӕни нӕ абоны радзырд. Зындгонд ирон хъӕбысӕйхӕцӕг 1906 азы Олимпаг хъӕзтыты призер Хъуылаты Барисы номыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Йӕ спортивон архайды цыппар хатты сси Советон Цӕдисы уӕлахиздзау. 10 азы уыд уӕгъдибар хъӕбысхӕсты иугонд командӕйы капитан. Куыста стадион «Спартак»-ы директорӕй, стӕй разамынд лӕвӕрдта спортивон комплекс «Манеж»-ы дӕр. Мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой уым. Кадджын мадзалы архайдтой Хъуылаты Барисы хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ. Арфӕйы ныхӕстимӕ сӕм ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Наша основная задача – хранить память о таких выдающихся деятелях нашей республики, как Борис Хаджумарович Кулаев. Уверен, что его имя останется навсегда в истории нашего народа и в светлой памяти его друзей, соратников и семьи. Афтӕ фӕзӕгъынц адӕймаг, дам, цӕры цалынмӕ йӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ мо стыр бузныг стӕм мах иууылдӕр уе ппӕтӕй дӕр, йӕ ном ын рохуат кӕй нӕ уадзут, уымӕй. Кӕмӕндӕр базиудис зындгонд, хъуыстгонд спортсмен, кӕмӕндӕр сыхаг, кӕмӕндӕр ӕмбал, ӕрдхорд. Махӕн та уыцы рӕстӕджы кӕстӕр фӕсивӕдӕн уыдис нӕ хистӕр ӕфсымӕр. Алагиры кӕцыдӕр уынгты цӕрджытӕм нӕй дон. Уый фӕдыл нӕ ӕрмӕджыты иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, фӕлӕ та нӕм ӕрӕджы сӕ курдиатимӕ ӕрбадзырдтой Свободӕйы уынджы цӕрджытӕ. Ныр 10 азы дӕргъы тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ цӕуы, уымӕй. Уыдысты бынӕттон доны хӕдзарады службӕйы, Алагиры районы администрацийы дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг цӕмӕдӕр гӕсгӕ хуыздӕрырдӕм нӕ ивы. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ ацыд уырдӕм. Цы базыдта, уый уын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Мӕнӕ кӕсут, сай ныхас кӕй нӕ кӕнӕм, уый дон нӕм нӕй. Ма афтӕ алы бон дӕр. Дарчиты Диана цӕры Алагиры. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕм ныр къорд азы дӕргъы нӕй дон. Хӕдзары та сты ӕртӕйӕ, уыимӕ ма дзы ис рынчын адӕймаг дӕр. Се ппӕтмӕ дӕр хъӕуы кӕсын. Ӕнӕ донӕй уал азы дӕргъы нал фӕразынц, зӕгъы Дарчиты Диана. Ер мӕнӕ нӕм нӕхимӕ куы бацуат, уӕд мӕнӕ ваннӕ кӕй хонынц, нӕ, ёй нӕм нӕхъӕн афӕдз дӕргъы дзы вӕййы дон. Сӕрдыгон уа, зымӕгон уа, ӕмӕ сӕм бацу мӕ сӕ бафӕрсай, кӕдмӕ ма тухитӕ кӕндзыстӕм, кӕдмӕ ма тухӕнтӕ кӕндзыстӕм. Уӕд фӕзӕгъынц мӕнӕ зымӕджы сын цъититӕ ныссӕлынц мӕ дон нӕй, сӕрдыгон дон саразынц цӕхӕрадӕттӕм уый тыххӕй нӕй. Мӕм вӕййы иу фарста, уӕхи хӕдзӕртты дӕр сезонмӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы дон? Хӕдзары куыстытӕ бирӕ, уыдон бакӕнынӕн фӕхъӕуы сыхӕгтӕй дон ӕрбахӕссын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕфснайгӕ дӕр бакӕной, уый тыххӕй. Хатгай дон ракӕлы ӕхсӕвыгон, фӕлӕ уый вӕййы мӕй цалдӕр хатты, зӕгъынц цӕрджытӕ, бахъӕуы сӕ ӕхсӕвыгон сыстын ӕмӕ дон ӕрӕмбырд кӕнын. Кӕцыдӕр ӕхсӕвты ракӕлы иу хатт, дыууӕ хатты, мӕ уӕд ӕхсӕвы сысты мӕ чызг дӕр ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕны дон. Йе ртӕйӕ мӕнӕ зӕгъын, телевиденийӕн дӕр водоканалӕн дӕр загътон, цалынмӕ мӕм куыд ӕмбӕлы дон уа, афтӕмӕй мӕнӕ ӕз нӕ бафиддзынӕн, афтӕ нӕ сых дӕр, дон кӕмӕ нӕ еу дон дӕр. Нӕ фиддзыстӕм, ӕргомӕй зӕгъын. Дарчиты Тайнан куыд радзырдта, афтӕмӕй уый кӕддӕриддӕр фыста донӕн. Советон рӕстӕджы ма сӕм хорз калд дон, фӕлӕ ӕрӕджы хъуыддаг фӕивта ӕмӕ йӕ бинонтӕ донӕн нал фидынц. Уымӕн ӕмӕ кърӕнттӕ сты афтид, сӕ хӕстӕ та цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕмбырд кӕнынц. Ахӕм уавӕрты сты сыхаг цӕрджытӕ дӕр. Донӕй нал ӕфсӕдӕм. Нал у нӕ бон ӕхсӕвы стын. Ӕхсӕвы сыст ӕмӕ та дон ӕрӕмбырд кӕ. Дӕ ваннӕйы донӕй байдзаг кӕ, дӕхи та кӕм хъуамӕ ныхсай? Бафӕлладыстӕм. Нал кӕдӕм ма бацӕуӕм. Ӕмӕ нын Бутаев дӕр загъта, дон уӕм нӕй мӕ ма фидут. Зӕгъын, уӕдӕ, дам, куыд акӕнӕм мах дӕр? Ӕмӕ та куыд акӕнон? Ныртӕккӕ ацы адӕм дон хӕссынц сӕ сыхӕгтӕй. Уыдон сӕхӕдӕг ӕрбауагътой дон иннӕ уынгӕй. Фадат кӕмӕн нӕй, уый та ӕнхъӕлмӕ кӕсы, дон ӕм кӕд ракӕлдзӕн, уымӕ. Цалдӕр азы дӕргъы нӕм дон нӕ кӕлы. Ракӕлы нӕм дон ӕртӕ сахаты хсӕвы. Йосафон хъуамӕ сыстӕм, дон сымбырд кӕнӕм, нӕ дзаумӕттӕ ныхсӕм ӕмӕ нӕ хъӕмбон дӕргъ нӕ цы дон фӕхъӕуы, уыдӕттӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Ома, мӕнӕ сымах стут нӕ фӕстаг ныфс, бакуывтам уӕм, лӕгъстӕ уын кӕнӕм, уадз мӕ нӕ фехъусой, мӕнӕн иу гыццыл баххуыс кӕной. Ахӕм уавӕры ис Цыдаты Зинӕ дӕр. Дон ӕм нӕ кӕлы дӕсазӕй фылдӕр, хӕдзары та бирӕ сывӕллӕттӕ. Уыдон цӕуынц скъоламӕ, хъуамӕ уой цӕттӕгонд, ӕхсадмӕ, итувӕрд, фӕлӕ та ацы бинонтӕм дӕр нӕй дон. Уый тыххӕй сыстын ӕртӕ сахатыл, цыппар сахатыл. Мӕ рӕвдз-рӕвдз-рӕвдз байдзаг кӕ ваннӕ, ботлатӕ, хӕринаггӕнгӕ, дзаумӕттӕ хсгӕ. Мӕ продолжаться кӕн уже, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕс азы. Мӕн нал у мӕ бон уже фынӕй кӕнын дӕр мӕм цӕуы, цы кӕнон нӕ зонын. Мӕн кӕдӕм нӕ бацыдыстӕм, мӕнӕ нӕ мэрмӕ дӕр бацыдыстӕм, доны хицаумӕ дӕр бацыдыстӕм. Мӕ ницы. Мӕнӕ куыд у, афтӕ у, ӕнӕ донӕй. Советон рӕстӕгмӕ куы уыд, уӕд ацы цӕрджытӕ сӕхи хъарутӕй бауагътой дон. Уӕд донхъуаг нӕ уыдысты, фӕлӕ сын ног хӕтӕлтӕ куы сӕвӕрдтой, уӕд дон нал калд. Ацы фарстайы фӕдыл адӕм сӕ курдиӕттимӕ цӕуынц доны хӕдзарады бынӕттон хайадмӕ, фӕлӕ хъӕуы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ӕмбӕлгӕ дзуапп нӕма радтой. Ацы фарстайы фӕдыл не сфӕлдыстадон къорд бацыди Алагиры администрацимӕ. Свободӕйы уынджы цалдӕр хӕдзары ис ӕмӕ сӕм дон донимӕ тынг ӕвзӕр сӕ уавӕр ӕвзӕр у. Фӕлӕ вот мӕнӕ ӕртӕккӕ ног хицауад ис, афӕдз райдайӕн райдыдтой кусын Алагир коммунресурсы доны хӕтӕлтӕм чи кӕсы, уыдонмӕ. Мӕ дзӕбӕх цырдӕй бавнӕлдтой. Знон дӕр уым уыдыстӕм, абон дӕр бацыдыстӕм, уже ӕркӕстытӕ кодтам, кӕцӕй йӕм переврезкӕ скӕндзыстӕм. Ӕмӕ йӕ ӕндӕр линийыл бабадтыстӕм уыцы хӕтӕл Свободимӕ кӕцы уыцы участокмӕ, уый. Мӕ сӕм сау фӕндӕй мӕ баныхас кодтам сабатмӕ, кӕнӕ кърисӕрӕй райдайдзыстӕм. Сабатмӕ бацӕттӕ кӕндзысты асфальт дзы алыгтӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕм бынтон ма ныппырх кӕной. Ӕмӕ иннӕ къуыри уже райдайдзысты кӕнын ӕмӕ сӕм сау фӕндӕй хъуамӕ дӕр ракаладон. Дудиаты Барис ма нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын доны хӕдзарадмӕ ӕмӕ ныффыссын курдиат. Уым хъуамӕ бӕлвырдӕй ӕрфыссой, дон сӕм кӕдӕй нырмӕ нӕй, уый. Уыцы хъуыддаг конд цӕуы, цӕмӕй дон кӕмӕ нӕ цыд, уыцы цӕрджытӕн хӕстӕ ма ӕмбырд кӕной. Ныртӕккӕ дзы ӕнӕдон сты Свободӕйы, Советты, стӕй Октябрьскӕйы уынгтӕ. Къутӕрты Айдӕ Битеты Давид ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста, дӕттӕм ын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ Ӕрӕфы районы сарӕзтой «Ребенок-пассажир», зӕгъгӕ, профилактикон мадзал. Сабиты сывӕллӕтты сӕрмагонд къӕлӕтджыны ласын, уый у ӕдасдзинады фыццаг домӕн. Арӕх ныййарджытӕ ацы гарзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ бавгъау кӕнынц. Фӕлӕ саби фӕндаггон змӕлды архайӕг уӕвгӕйӕ, фыдбылызы арӕхдӕр хъыгдард баййафы. Ӕрӕфы районы инспектортӕ профилактикон мадзалы фӕлгӕты ныййарджытӕн радзырдтой, сабийы хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ сӕрмагонд къӕлӕтджынӕй пайда кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сӕрмагонд гарз бахъахъхъӕндзӕн сывӕллоны цард. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофырты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, фӕндаггон змӕлды сабитимӕ къӕрцхъусдӕр уӕвын кӕй хъӕуы, уый. Цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Дыууынӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм декабры ацӕудзӕн дыккӕгӕм Дзӕуджыхъӕуккаг экономикон форум. Йӕ сӕйраг нысан – регионы экономикӕйы уавӕр ӕмӕ райрӕзтыл ӕрдзурын. Мадзал снысан кӕндзысты дыууӕ ахсджиаг хабарӕн. 115 азы ӕххӕст кӕны зынгонд социалон-экономикон къабазы архайӕг Цӕголты Николайыл. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынды факультет бӕрӕг кӕны йӕ фӕндзай азы юбилей. Форумы фыццаг бон дыууынӕм декабры ацӕудзӕн хицӕн секцитӕм гӕсгӕ. Мадзал сараздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультеты. Ӕмбырды ӕрдзурдзысты Цӕгат Ирыстоны секторы аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йӕ райрӕзтыл. Уыимӕ ма ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Дыууын фыццӕгӕм декабры Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукон чиныгдоны залы ацӕудзӕн пленарон ӕмбырд. Разамынд ын дӕтдзӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Дискусситы архайджытӕ уыдзысты республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ ӕндӕр кадджын уазджытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дарддӕр архайынц хауӕццӕгтӕ хицӕн къордтӕй ӕмбырд кӕныныл. Системӕ скуыста фӕндзӕм июны, алфамбылай ӕрдзы ӕппӕтдунеон боны агъоммӕ. Уӕд бырондӕттӕ сӕвӕрдтой университеты кӕрты цыппар бынаты. Декабры ма сыл бафтыд ноджыдӕр цыппар. Ахӕм системӕйы фӕрцы хицӕнгонд цӕуынц гӕххӕтт, пластик, алюминь ӕмӕ авг. Урнӕты цы хауӕццӕгтӕ ӕрӕмбырд вӕййы, уыдон дарддӕр ногӕй бакусынц. Ногӕй бакусӕн цы быроныл нӕй, уыдон та утилизаци скӕнынц. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн радзырдтой, ахӕм хуызы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнын экологон уавӕрӕн пайда кӕй у. Бырондӕттӕ ӕвӕрын райдыдтой экологон змӕлд Сансарайы хъӕппӕрисӕй. Уым архайынц куыд студенттӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мечтай со мной, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци «Елка желаний», зӕгъгӕ. Акцийы руаджы Алагиры скъола-интернаты фарӕстӕм къласы ахуырдзау Хаситы Сосланы бӕллиц сӕххӕст ис. Уый хъомыл кӕны бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонты хсӕн. Сосланы бӕллиц уыд йе мкъласонтимӕ зынгонд Уӕрӕсейы футболисттимӕ сӕ уарзондӕр спорты хуызӕй Алагиры ахъазын. Сывӕллӕтты курдиат сӕххӕст кодтой Плиты Зауыр, мӕскуыйаг «Динамо-йы» футболист, Зассеты Азӕмӕт, командӕ «Алания-йы» капитан ӕмӕ ӕндӕр спортсментӕ. Кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджыты къордтӕ, инструменталон сфӕлдыстады дӕснытӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн республикӕйы хихъӕппӕрисджын къордты дыккаг ӕркаст Иры фарны гала-концерт. Конкурс арӕзт вӕййы ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Республикон конкурс ӕркасты сӕ арӕхстдзинад раргом кодтой фондз номинацимӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт республикӕйӕ финалисттӕ ныр архайынц гала-концерты. Уым адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕндзысты сӕ аивадӕй. Саккаг сын кӕндзысты хӕрзиуджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ацы ӕркаст арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары разамынды хъӕппӕрисӕй. Ацы конкурс арӕзт у хӕдахуыр адӕмы райрӕзты тыххӕй. Проект та йӕ тыхы бацыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уый фарон расидт, цӕмӕй алы районы дӕр равзарой аивадон архайджыты ӕмӕ сын саразой ахӕм конкурс. Ацы аз сфӕлдыстадон ӕркаст Иры фарн снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы бонимӕ. Абон у Уӕрӕсейы Суворовы номыл училищейы равзӕрды бон. Кусын райдыдтой 19 декабры 1943 азы. Уый фӕдыл Цӕгат Кавказы Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы сарӕзтой кадджын мадзал. Ӕрбамбырд дзы сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, училищейы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ йӕ раздӕры рауагъдонтӕ. Мадзалы уазджытӕ училищейы ахуырдзаутӕн бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой. Училищейӕн хъӕздыг истори ис, йӕ рауагъдонты хсӕн ис бирӕ номдзыд ӕфсӕддонтӕ, спортсментӕ, культурӕйы архайджытӕ. Кадджын мадзалы рӕстӕг училищейы ахуырдзауты схорзӕхджын кодтой, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц, уый фӕдыл. Ахуыргӕнджыты ахсджиаг куыст дӕр фӕбӕрӕг кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕй. Ныртӕккӕ училищейы ахуыр кӕны 230 лӕппуйы. Ахуыр кӕнынц фондз къласӕй 11 къласы онг. Училище сахуыр кӕнын цыппӕрӕм азы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ дарддӕр мӕ фӕнды Мӕскуыйы ахуыр кӕнын. Радтой вице-сержанты ном ӕмӕ дарддӕр ацы ном кадджынӕй хӕсдзынӕн. Хочу сказать, что Абон ахсджиаг бон у Суворовы номыл ӕппӕт ӕфсӕддон училищӕтӕн дӕр. 40 азы цы фыццаг фараст училищӕйы сарӕзтой, уыдоны хсӕн мах дӕр уыдыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ нын абоны бӕрӕгбон уӕлдай зынаргъ у. Сӕрыстыр стӕм ӕнтыстджынӕй нӕ куыст кӕй кӕнӕм, нӕ рауагъдонтӕй дӕр тынг сӕрыстыр стӕм. Ахуыргӕндтӕ, спортсментӕ, инӕлартӕ, ныртӕккӕ нӕ училище Уӕрӕсейы раззагдӕрты хсӕн ис. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Афӕдзы райдианӕй йӕ тыхы бацыд хъӕбӕр хауӕццӕгтыл ног хуызы бакусыны фӕтк. Ном дӕр ын ис мусорная реформа, зӕгъгӕ. Хауӕццӕгтӕ ног хуызы ӕмбырд кӕныны уагӕвӕрдыл бӕстондӕрӕй бакусын бӕрнон куыстуӕттӕм бахӕс кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уый тыххӕй фехъусын кодта абон журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Бырӕтты реформӕйы хъуамӕ фӕсаууон схемӕтӕ ма уа. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм хъаст кӕнынц фиддонты нымӕцыл фӕстаг рӕстӕг кӕй бафтыд, йӕ аххосаг та бирӕтӕ нӕ бамбӕрстой. Адӕмӕн хъӕуы ӕмбарын кӕнын фиддонтӕ цӕй тыххӕй хӕссынц, уый. Ахсджиаг темӕйыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам куыстуат «Экоальянс»-ы ног разамонӕг Гуӕздӕрты Магометы. Магомед, де зӕр хорз! Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, фӕстаг рӕстӕг тарифтӕ бафтыди, тарифтыл сырӕзтысты, ӕмӕ кӕд сырӕзтысты, уӕд цас? Стӕй ныртӕккӕ цас у тариф? Значит, махмӕ Осетии есть ӕртӕ тарифи. Городе 67 рублей, районный центре 56 рублей, ма гъӕути ба 45 рублей. Махӕн Осетии тариф ӕй тӕккӕ асландӕр Уӕрӕсей. Иннӕ рауӕнти ӕй 89-99 онг, махмӕ ба тӕккӕ асландӕр. Уӕрӕсейы ӕви Цӕгат Кавказы ӕви гас Уӕрӕсейы? Ӕгас Уӕрӕсейы зӕгъӕм. Махӕй асландӕр некӕми Уӕрӕсейы, Осетийы. Тариф хӕрдмӕ не схизтӕй, куд адтӕй, уотемӕй балӕууй. Мӕнӕн нӕ документтӕ равардтан тарифный службӕмӕ, ма нин 27 числой гъуамӕ тариф раттонцӕ. Ма гъӕуама хӕрдмӕ ма схеза, кудӕй уотемӕй байзайа. Ӕмӕ иннӕ регионты та хабар куыд уый нӕ зоныс, уым схызти? Уым басхызтӕй, хъазардӕрӕй уым ба. Ма уый та цӕимӕ баст у, цӕмӕ афтӕ? Ес, тариф хӕрдмӕ цӕмӕй схеза, уой туххӕй сӕ хуннуй инвестиционный надбавка. Ма полигонтӕ ка скодта, сортировочный заводтӕ ка скодта, уони инвестиционный надбавка тарифмӕ бацудӕй. Ма уотемӕй сӕрдар кӕнуй. Махмӕ ба Осетий инвестиционный надбавка нӕма ес. Ма уомӕ гӕсгӕ тариф не схезуй. Оператортӕ ныртӕккӕ фиддонты фӕрцы ӕххӕст кӕнынц, мӕнӕ цы адӕмӕй, цӕрджытӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ исынц, уыдонӕй ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ фаг кӕны уӕддӕр? Сӕрмагондӕй уӕ Адӕм ке федунцӕ ӕхца, удта юридический фирмитӕ ке ведунцӕ, етӕ нӕ хъӕртунцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕхца нӕ федунцӕ. Нур Осетий ес 8500 юридические организацитӕ. Уонӕй ба 2500 скодта, нетӕ ба не скодтонцӕ договортӕ. Ма генуретӕ кумӕ ласунцӕ сӕ ТКО, кумӕ ӕрветунцӕ, е бӕрӕг нӕй. Мах ӕнӕ махӕй цӕуй. Енур закъонмӕ гӕсгӕ Осетий ӕнӕ махӕй ТКО ласун неке бон ӕй. Етӕ ба сӕхуӕдтӕ ласунцӕ. Ма кумӕ ласунцӕ, кудӕй ласунцӕ, мах уой туххӕй ниффинстам, правительствомӕ уой туххӕй ниффинстам, министерство ЖКХ-мӕ, правоохранительный органтӕмӕ ма хезӕн дзуапп. Ӕмӕ Магомед, цӕуылнӕ фыссынц бадзырдтӕ дӕумӕ гӕсгӕ, куыд кусут уыцы фарстайыл уымӕй уӕлдай ма? Ма базартӕ ӕндӕртӕ устур организацитӕ ка нцӕ, уонӕмӕ мах ниффинстан, нӕ хӕццӕ скӕнтӕ договортӕ. Фал нурма куд адтӕй, цӕмӕй уой распалӕдӕрӕй, уой туххӕй ма ӕркӕсун гъӕуй, куд райдӕдта уомӕ. Нуриуӕнгӕ сӕхуӕдтӕ ластонцӕ. Ма нурма куд адтӕй, ницурхтай машини, райӕрвистай, ма ракалдтонцӕ полигони. Нур ба уотӕ нӕбал ӕй. Реформӕ уотӕ зӕгъуй, ма ӕрмӕст ласгӕ нӕ, фал ӕй ӕрӕмбурд кӕнай, райласай, сортировкӕ искӕнай, удта санобработка скӕнай, уой фӕсте ба захоронениемӕ рарвета. Гье уотӕ сӕй. Нур ӕрмӕст ӕй баластай, уотӕ нӕбал ӕй. Путин куд загъта, уотемӕй основной задача реформа в сфере такого, ай сортировка. Мах Хицӕн сӕ кӕнын хъӕудзӕни. О, мах бафинстам Министерство ЖКХ хӕццӕ соглашение, ма гено, эти соглашения гӕсгӕ 2028 годте уӕнгӕ ӕрмӕстдӕр захоронениемӕ бацӕуа 15%, а 85% уомӕн уогӕй рандӕуонцӕ переработкӕмӕ. Ма гъеуӕд республикӕ уодзӕй кӕдзос. Хорз, Магомед. Бырон хауӕццӕгты фарстатимӕ фарстатӕ мӕнӕ цӕрджытӕм куы сӕвзӕры, уӕд кӕдӕм цӕугӕ сын у? Кӕдӕм дзургӕ у? Мыййаг хъӕстытӕ дӕр сӕм ис? Нур махмӕ горӕти алли райони дӕр, гъӕути дӕр махӕн ес нӕхе представительствитӕ. Райгон кодтан представительстве. Ма си косуй контролертӕ, ма уонӕмӕ дзоргӕй. Удта нӕмӕ ес круглосуточный дежурный телефон 333 844 забавочный 2. Ма уордӕмӕ бадзора, телефон зӕгъӕ, ма бадзордзӕнцӕ. Ӕндӕр ба ӕз алли бон дӕр прием кӕнун Чкалова 1, четвертый этаж, 32 кабинет, ма все вопросы мӕхуӕдӕг сӕ эдикӕнун. Бузныг, Магомед. Ӕнӕмӕнг мӕм гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ уыцы информаци райстой сӕхимӕ. Регионалон оператортӕм куы рахизӕм, уӕд сӕ хӕс цы у, сӕ цавӕр бартӕ сын ис, цавӕр хӕстӕ сын ис, афтӕ ма сӕ афӕлгӕсӕм. Региональный операторӕн основной гъуддаги ма нур кадӕр ӕмбурд кӕнуй ТКО республики. Уой гъӕуама ӕрӕмбурд кӕнӕн, ма раласӕн, сортировка искӕнӕн, ма захоронить кӕнӕн. Е ба мӕнӕ нуртӕкки республики есть несанкционированные свалкитӕ. Уони ба гъӕуама рандӕ кӕнӕн. Е нур закъонмӕ гӕсгӕ уотӕй ма территориальная схема хуннуй. Ма е нур мусор кӕбӕл цӕуй полностью, е гъӕуама цӕуа по территориальной схеме. Ма Иравский район, Дигорский район, Кировский район, иннӕ районти гъӕуама мусор ма бала. Алцидӕр бацӕуа сортировкӕмӕ, махмӕ есть сортировка. Ма сортировка искӕнджан, удта городмӕ сласинан. Ма уоми еу рауӕн гъӕуама лӕууа, ӕрмурд кӕна. Контролертӕ, кассиртӕ чи сты, уыдон бирӕтӕ зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц коммуналон хауӕццӕгтӕ. Контролертӕ итӕ ӕнцӕ мах, адӕм махмӕ косунцӕ, ма сӕмӕ ес удостоверение. Ма ку рбацӕуонцӕ, уӕд гъӕуама зӕгъонцӕ, ка нцӕ, кӕцӕй ӕнцӕ, та цӕй туххӕй ӕрбацудӕнцӕ е. Ма уӕд ӕхца райсунцӕ, ма си ниффинсунцӕ гӕгъӕди. Е нур ку сӕ фӕффӕндуй базонун махмӕ косуй нӕ косуй, та махмӕ ӕрбадзорун ӕнгъезуй. Удта ма сӕмӕ эди ес сӕмӕ гӕгъӕдитӕ, цӕйбӕрцӕ дарунцӕ ӕхца е. Ма сӕмӕ уӕхӕн гӕгъӕди ку нӕ уа, уӕд е махмӕ ey. Удостоверение имӕ гъӕуама уа, удта имӕ гӕгъӕди уа, цӕйбӕрцӕ даруй е. Ма уомӕ гӕсгӕ базонун ӕнгъезуй. Удта мах контролертӕ ниввардтан территориально. Ма ечи адӕм балхӕтунцӕ, ма сӕ еу хатт ку рцӕунцӕ дууӕ хатти, удта сӕ уже цӕсгоммӕ фӕззонунцӕ, ма се нӕнцондӕр ӕй. Магомед, мӕнӕ абон Путин дӕр пресс-конференцийы зӕгъы, адӕмимӕ дзурын хъӕуы, ӕмбарын сын кӕнын хъӕуы, хауӕццӕгтимӕ куыд, куыд сыл бакусынц. Мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр зӕгъыс, зӕххы сӕ баныгӕнынц, ӕмӕ афтӕ дарддӕр уыцы куыст куыд цӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕн уый цымыдисаг уыдзӕни. Стӕй экологийы фарста дӕр, уый хъыгдард ницы зиан хӕссы экологийӕн? Экологийӕн хӕссуй зиан, ма мах та уой туххӕй региональный оператор уой туххӕй ӕма экологи куд ӕркӕдзос кӕнӕн уотӕ. Нуртӕкки мӕнӕ мах чи кустӕ кӕнӕм, мах уже алли райони дӕр адтан, адӕнӕн дзорӕн, куд ӕй, цӕй туххӕн ӕй, цӕмӕн ӕй, удта аргъ дӕр цӕмӕн уотӕ ӕй. Ма адӕни хӕццӕ встречаться кӕнӕн, алли райони дӕр уже адтан, хецауади адӕни хӕццӕ фӕййеуӕн, дзорӕн син, исон цӕуӕн Заманкъулмӕ ӕртӕ сахатти бо. Ма алли гъӕуи дӕр еу бонӕ бацудтӕн Дур-Дурӕй. Ма алкӕми дӕр еу кӕнӕн, объяснять син кӕнӕн. Основной задача ба ӕй республики куд нечибала мусор, куд ӕркӕдзоса. Мах бон уотӕ скӕнунӕй, ма еу дууӕртӕ анземӕ гъӕуама мах республикӕ Уӕрӕсе тӕккӕ кӕдзосдӕр уа, ма искӕнджам. Уый тыххӕй дӕр дзырдтой конференцийы. 7% ныртӕккӕ ацы аз 7% ӕрмӕстдӕр хауӕццӕгтыл бакусынц, 2004 азмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ суа 36%. Уый махмӕ дӕр афтӕ уыдзӕни республикӕйы дӕр? Махмӕ дӕр уотӕ уодзӕнӕй. Е нур нӕ главай фӕрчи махӕн равардтонцӕ зӕнхӕ, ма оформлят кӕнӕн нур ба. Нур ба оформление фӕсте ба уже райдайдзиан полигон кӕнун. Полигон ма сортировка. Махмӕ Владикавкази уодзӕй тӕккӕ современный сортировка ка е. Ма мӕнӕ куд загътонцӕ, еутӕ нӕмӕ уодзӕнӕй. До 28 года 15% ма си изайдзӕнӕй. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг мӕнӕ полигонӕй схонон брондоны хъысмӕт цы у, ныртӕккӕ цы уавӕр ис? Нур е махмӕ нӕй, нур махмӕ мах эксплуатировать нӕ кӕнӕн, ӕндӕр организаци кӕнуй, фал по программе Министерства экологии Российской Федерации рекультивацимӕ хауй, ма ехкӕнгӕ кӕндзӕнцӕ. А фарсӕн ба уодзӕнӕй нӕуӕг современный полигон конд. Стыр бузныг, Магомед, бирӕ фӕрстӕ мӕм и, ӕндӕр хатт дӕм фӕдзурдзыстӕм, ӕнӕмӕнг стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон мӕ бӕлвырдӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтай. Стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд куыстуат Эко-Альянсы ног разамонӕг Гуӕздӕрты Магомед. Киноуарзджытӕн нӕ республикӕйы кусы проект «Современник». Проект сӕрмагондӕй у аивад, культурӕ ӕмӕ кинематографиимӕ ӕмхиц чидӕриддӕр у, уыдонӕн. Уый фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны наукон библиотекӕйы уыд фембӕлд режиссер Золойты Фатимӕ ӕмӕ йӕ продюсер Талханаты Иринӕимӕ. Чызджытӕ равдыстой сӕ хуыздӕр куыстытӕ. Золойты Фатимӕ адӕмы базонгӕ кодта йӕ цыбыр кинонывтӕ «Встреча» ӕмӕ «Завтра будет завтра»-имӕ. Уыдон уыдысты йӕ дипломон куыстытӕ Мӕскуыйы кинематографи ӕмӕ театралон аивады академиимӕ куы ахуыр кодта, уӕд. Кинонывтӕ куы равдыстой, уӕд уазджытӕн сӕ бон уыд аныхас кӕнын автортимӕ. Ныртӕккӕ режиссертӕн ахсджиагдӕр у, цӕмӕй сӕ куыстытӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссой, стӕй ма сӕ фӕнды проектимӕ дӕр базонгӕ кӕной. Дыгъуызты Артур бӕхыл бадыныл афӕдз дӕргъы ахуыр кӕны. Ипотерапийӕ йын йе нӕниздзинад фидардӕр кӕны. Ӕнӕхъӕн азмӕ Артуры къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Архайдта бӕхыл бадынӕй ӕппӕтдунеон фестиваль «Золотая осень». Бацахста дзы цыппӕрӕм бынат. Ӕрыгон спортсменимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Дыгъуызты Артур бонӕй-бонмӕ бӕхыл уӕндондӕр бады. Лӕппу куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ахуырты рӕстӕг дзы йӕ низ дӕр ферох вӕййы. Ӕнӕ бӕхыл бадгӕ йӕ цард нал уыны. Уӕлдайдӕр ӕнӕ йӕ лымӕн Скифӕй. Немного непривычно. Я как-то вот к нему привык, и когда садишься на другую лошадь, как-то некомфортно себя чувствуешь. Йӕ тыхтыл ма ноджыдӕр бафтыд, сывӕллӕттӕ ӕппӕтдунеон фестивалы бӕхтылбадӕнӕй «Золотая осень» куы фӕуӕлахиз, уӕд. Фестивалы архайдтой йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ. Артур дзы бацахста цыппӕрӕм бынат. Лӕппу ныридӕгӕн бӕхыл иу азӕй йеддӕмӕ нӕ бады, фӕлӕ уӕддӕр фӕлтӕрдджын ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз. Надеюсь, что у меня на этот счет все получится. И вообще, самое главное желание есть. Когда я первый раз поехал в Москву на соревнования, это была для меня большая радость. И это вообще было не переда, не переда, уф, вообще было не передать этими словами просто эти ощущения. Дико я был очень счастлив, очень рад этому. Бӕхылбадӕн Артурӕн йе нӕниздзинадыл хуыздӕрырдӕм ахады. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ йӕ ахаст дӕр хъӕлдзӕгдӕр свӕййы. Бӕхӕй куы рахизын, ӕд мын ӕнцондӕр ӕнцондӕр вӕййы, цӕмӕй мӕ самочувствие дӕр фӕхуыздӕр вӕййы, мӕхи дзӕбӕх фӕчувствовать хуыздӕр чувствовать кӕнын. Ӕппӕты тынгдӕр Артурмӕ зӕрдӕ фехсайы йӕ мад Дыгъуызты Жаннӕйӕн, уӕлдайдӕр ерысты рӕстӕг. Фыццагдӕр ӕй Жаннӕ бамбӕрста, Артурӕн йе нӕниздзинад бынтон хорз кӕй нӕу, уый. Йӕ дзӕбӕх кӕныныл куы хъуыды кодтой, уӕд равзӕрстой ипотерапийӕ. Уӕлдайдӕр, Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕхтӕ лӕппу тынг бирӕ уарзта. Ипотерапийы пайда бӕрӕг у лӕппуйы ахастыл, ӕмӕ ӕппындӕр нӕ фӕфӕсмон кодтой, кӕй йӕ равзӕрстой, ууыл. Бирӕ уарзы мӕнӕ ацы конный спорт. Мӕ гӕнӕн куы уаид, уӕд алы бон дӕр цӕуид тренировкӕтӕм, алы бон дӕр бӕхтимӕ йӕ рӕстӕг ӕрвитид, фӕлӕ нын уыйас гӕнӕнтӕ нӕй ӕмӕ алы бон дӕр тренировкӕтӕм цӕуа. Уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, рамбулдзысты исты, фӕлӕ нын тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй рамбылдтой. ДЦП кӕмӕ ис, уыдонӕн иппотерапия се нӕниздзинад фӕфидардӕр кӕнынӕн стыр ӕххуыс у. Уый бӕлвырдӕй зӕгъынц тренертӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Бӕхӕй йеддӕмӕ иунӕг сырдӕн дӕр йӕ биомеханикӕ адӕймагимӕ иухуызон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн бӕхыл бадын ӕнцон у, ӕнӕ инструктортӕй дӕр. Это старт в жизнь. То есть ДЦП кӕй хонынц, ахӕм низ кӕмӕ ис, уыдонӕн стыр фидӕн ис бӕхтыл бадыны спорты. Ныртӕккӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ахӕм спортсменты хсӕн ерыстӕ парахат сты. Дыгъуызты Артурмӕ ма бирӕ ерыстӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фидӕны. Ирцентры куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизыныл архайынмӕ цӕттӕ сты. Хуасцауты Алинӕ, Галина Григорян, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.